Pennod 22. Na, sgrechiaf! Dwi'n syllu lawr ar y dŵr sy'n corddi o'r dditannom. Mae Bibi wedi diflannu yn barod. Dwi'n fy llusgo fy hun i'r ffens ac yn neidio. Mae'r dŵr yn bwrw'r anadl corff. Wedyn, dwi o dan y dŵr, yn gwneud fy ngorau glas i'w gweld hi. Mae swigod yn hofran gwmpas ymhelydrau gwyrdd ac air yr haul a chysgodion llwyd wyrdd y cwch a'r ser gwyrdd a ffinc o'r ergyd ges i ar fy mhen. Dwi'n ceisio cicio fy nghoesau a symud fy mreichiau, ond mae'r dŵr yn teimlo'n drymach na thywod a dwi'n suddo. Edrych am Bibi, dwi'n gweiddi yn dawel ar fy hunan. Siapiau ym mhobman, ond dim Bibi, dim ond cysgodion. Suddo. Wyneb. Yn agos ata i. Hi yw hi. Ei llygad yn fawr a'i bwchau'n llawn. Dwi'n lapio fy mreichiau amdani ac yn ceisio cicio i gael codi'r ddau ohonyn. Dwi'n ddau ddim. Dwi'n methu cicio digon. Cicia, Bibi, rhoi gic enfawr i'r dŵr. Dwi'n methu ei dal hi. Mae fy mreichiau'n gwrthod cidio ynddi. Mae hi'n cidio ynof. Mae fy mrest yn boenus. Rhaid i mi anadlu. Bibi, dal dy afael, dwi'n gallu gweld Awstralia. Aw! Mae rhywbeth yn pwnio fy nghefn. Mae rhywbeth yn ein tynnu i'r wyneb. Na, peidiwch. Mae'r golau'r haul yn rhy lachar. Mae'r awyr yn rhy oer. Mae metal garw dwi'n llithro drosto yn brifo fy mhen a'i gliniau. Dwi'n gallu anadlu, ond dwi'n methu gweld Awstralia nawr. Dwi'n gorwedd ar y ddec, ar y cwch. Dwi'n gryndod i gyd. Does dim teimlad yn fy ngwefusau, ond maen nhw'n hallt. Mae fy mhenau gliniau'n boenus. Ble mae Bibi? Dwi'n curo'r dŵr ym llygad ac yn edrych gwmpas yn wyllt. Dyna hi, wrth fy ochr ar y dec, yn peswch, yn anadlu yn ddwfn, yn rhegi ar y morwr yn yr overalls melyn, wrth iddo dynnu ei fachyn o'i ddillad. Mae'n rhoi gwen i mi. Dwi'n chwydu heli dros ei sgidiau. Mae'n rhoi gwen fwy eto. Dwi'n cydio yn Bibi ac yn ei dal fel na all neb fynd â hi eto. Wedyn dwi'n cau fy llygaid. Dwi'n ei cau nhw am amser maith. Dwi eisiau mynd nôl i Awstralia. Dwi newydd weld y lle. Meysydd pêl-droed gwyrdd a ffist o air pur a stolion bychain i gôl geidwaid ac un goes gael eistedd arnyn nhw. Fi a Bibi yn ennill y cwpan ni, Dybo Abattoirs United. Roeddwn ni yno. Nawr dwi fan hyn ar y dec yn crynu. Dwi'n rhoi cwtsh i Bibi i'w chynesu. Mae rhywun yn rhoi cot amdano ni. Ar ôl crynu am dipyn eto, dwi'n cofio am mam a dad. Dwi'n neidio ar fy nhraed, yn teimlo'n ben ysgafn, yn cydio yn rhywun rhag i mi gwmpo drosodd ac yn syllu gwmpas yn wyllt. Mam, gwaeddaf, dad! Mae pobl yn eistedd dros y dec i gyd. Dwi'n edrych am ei wynebau. Maen nhw'n edrych arnaf, rai yn llawn cydymdeimlad, eraill yn ofnus. Mae rai o'r plant yn crio. Nid mam neu dad yw un ohonyn nhw. Mae Bibi ar ei thraed hefyd yn siglo fy mraich. Edrych, gweidda, gan bwyntio at ben arall y harbwr. Y cwch arall sy yna, yr un oedd wedi ei glymu wrth y cwch yma. Mae'n dechrau symud o'r cei, yn mynd am y môr. Mae pobl yn eistedd dros dec y cwch yna hefyd. Heblaw am ddau berson, sy'n sefyll yn y cefn ac yn chwifio'n wyllt ymysg y bobl o'i cwmpas. Mam, sgrechiaf, dad! Dim ond sgrechian mae Bibi yn ei wneud. Mae mam a dad yn troi a syllu. Mae mam yn ein gweld ni ac yn rhoi ei llaw dros ei cheg. Mae dad yn ein gweld ni ac yn dechrau dringo dros y reilyn ar gefn ei cwch nhw. Mae mam yn ei dynnu nôl.
Mae'r dŵr yn ei wynu ac yn corddi oddi tanno wrth i'w cwch dechrau cyflymu. Mae'r bwlch rhwng y ddau cwch yn lletach na maes pêl-droed. 2 faes pêl-droed. Dwi'n syllu arnyn nhw yn ddi-ymadferth. Maen nhw'n syllu arnw yn ddi-ymadferth. Mae panig sâl yn corddi ac yn ywynu y tu mewn i mi. Dewch nôl, gwaeddaf ar y cwch arall. Please!